السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة إن شاء الله هقدم لحضراتكم فكرة الامتحان المجمع. زي ما عرفنا إن شاء الله الامتحان هيكون فيه كل المواد. بالنسبة للغة الإنجليزية للصف الثاني الاعدادي هيكون فيه 6 جمل، والست جمل زي ما احنا عارفين كلهم هيبقى سؤال تشوز، سؤال اختيارات، متقسمين 3 جمل على الكلمات و3 جمل على الجرامر على القواعد، يبقى المجموع 6 جمل. طبعا ده مطلوب مننا ان احنا نراجع الكلمات بتاع المنهج في مذكرتنا النهارده ان شاء الله، اللي هتكون موجوده في صندوق الوصف. في نسخة منها اللي حابب يحملها هيكون فيها أول صفحتين مراجعة لأهم الكلمات، بعد كده مجموعة جمل على الكلمات وحفظها ومجموعة جمل على الجرامر. فالفيديو احتمال يطول شوية، حاولوا تستحملوه. ده هيكون إن شاء الله فيديو مهم جدا وهيساعدنا جدا في الامتحان، وهيخليني ان انا اخلص 6 جمل اختيار في وقت قياسي باذن الله. مش هتحتاج اي حاجة تاني ولا اي مراجعة تاني، هتذاكر بس ان شاء الله المذكرة اللي هتكون موجودة في صندوق الوصف واللي هنشتغل فيها مع بعض. وهتلاقوا برضو في صندوق الوصف رابط الفاينل ريفيجن، المراجعة النهائية اللي حابب يشوفها. وده هيكون آخر فيديو لينا على الفصل الدراسي الأول، وإن شاء الله انتظرونا في الفصل الدراسي الثاني، هنشرح وهنحل كتاب المدرسة وكل الكتب الخارجية زي ما عودنا حضراتكم. وهتلاقوا رابط القناة التانية اللي حابب إلى المراجعات والمرحلة الابتدائية برضو هتلاقوها في قناة مستر عمرو رجب 2. معلش إن كنت طولت على حضراتكم، يلا نبدأ كده مع بعض. أول جملة، أول جملة معانا بتقول I go to the bakers. أنا رحت للمخبز أو الخباز with my mother مع ماما space we always buy bread. احنا دايما بنشتري خبز in the morning في الصباح. يبقى رحنا today ولا daily ولا in day ولا week. طبعا احنا بنروح أو أنا بروح المخبز مع ماما daily، يعني بصفة أو بطريقة يومية، يعني يوميا. Come تعالى and sit on this. 4 people can sit on it. 4 أشخاص ممكن يجلسوا عليها. sofa, chair, stool, study. طبعا عندنا كلمة sofa يعني كنبة. I saw أحمد the father. أنا رأيت أبو أحمد on his to work this morning. علينا تركيب اسمه في طريقه إلى، اسمه on his نقط street away run way. طبعا on his way to يعني في طريقه إلى العمل. we do the same thing. احنا بنعمل نفس الشيء every day كل يوم. when we are on holiday لما بنكون في الأجازة. because my family like to have لما بنعمل حاجة كل يوم ده اسمه ايه؟ route daily form routine. طبعا routine يعني نظام يومي. can you my mother for me. ممكن نقط ماما علشان خاطري because my phone isn't working لأن موبايلي مش شغال. يبقى هيعمل ايه؟ text يبعت رسالة نصية. listen guess يخمن. think يفكر. طبعا text. my mother يعني يرسل رسالة نصية. on a odd day ريم gets up بتقوم من النوم goes to school تروح المدرسة and then helps her mother in her shop تساعد مامتها في المحل. لما بتصحى كل يوم وتروح المدرسة وتساعد مامتها ده اسمه typical يوم نمطي أو نموذجي. repeat يكرر. usually عادة often غالبا. طبعا typical day يعني الحاجات هي بتتعمل كل يوم. حسن forgot to bring any food. نسى يحضر أي طعام for the picnic للرحلة. but he can our food. make يصنع. share يتشارك. post يدون. feed يطعم. طبعا حسن forgot to buy any food for the picnic but he can our food يعني ممكن share يعني يتشارك يعني ياخد من الطعام اللي موجود معانا وعلينا برضو في المنهج. I live in a city أنا عايش في مدينة but my grandparents أجدادي live in a small عكس المدينة إيه in the country. city country village forest. طبعا اللي هي الفيليج اللي هي القرية. The farmer doesn't need to الفلاح مش محتاج his goats الماعز in the summer as they can find their own food in the mountains. الجملة دي عشان نكون فاهمينها بيقول للفلاح مش محتاج ان هو الماعز اللي موجود عنده في الصيف لان الماعز يقدر يلاقي طعامه بنفسه في الجبال، يبقى مش محتاج ان هو يطعمهم. look share eat feed يطعم او يغذي يعني feed. my uncle has a in his garden عنده نقط في الحديقة
and he uses it بيستخدمه to water his plants عشان يروي النباتات every evening. عنده ايه في الحديقة؟ تاب صنبورة وحنفية، تيب شريط، water تاب طبعا عنده تاب يعني صنبور أو حنفية. A not gives us light بيدينا الضوء. اللي بيدينا الضوء لام خروف الصغير، لامب اللمبة، وردروب الدولاب، بيسن الحوض طبعا لام. At night في الليل people sometimes close the which are next to their windows. بالليل أحيانا الناس بتغلق اللي موجودة جنب الشباك. curtains ستاير، furniture الأساس، armchair كرسي بمسند، بيدز السرير طبعا curtains معناها ستائر. من الكلمات المهمة. we wash our face in the احنا بنغسل وجهنا فين؟ في اللامب wardrobe في البيسن طبعا في الحوض، ولا في الدولاب ولا في اللمبة ولا في الخروف. we put our clothes in the احنا بنضع الملابس فين؟ curtains في الستائر، wardrobe في الدولاب، armchair كرسي بيت طبعا wardrobe. A has drawers where you can put your clothes فيها دراج، window chest of drawers carpet sofa طبعا chest of drawers اللي هي خزانة بأدراج. you can see yourself انت ممكن تشوف نفسك in a window drawer mirror basin طبعا mirror. people put on the floor الناس بتضع على الأرض. curtains carpets pictures lamps طبعا الناس بتضع على الأرض. carpets اللي هو السجاد. curtains ستائر طبعا. many people live أو many people in the city live in a of flats. في black block chest house طبعا block of flats يعني عمارات سكنية. my little brother أخويا الصغير is very بيوصفه بأن هو بيعمل ايه؟ he always wants to stay at home على طول عايز يمكث في المنزل and watch TV ويشوف التلفزيون. يبقى active نشيط، lazy كسول، sad حزين، careful حريص طبعا ده كده lazy. we need a computer engineer too احنا محتاجين مهندس كمبيوتر our computer because it doesn't work المهندس ممكن يعمل الكمبيوتر اللي مش شغال. pair زوج mix يخلط، repair يصلح، mix يصنع طبعا repair. شادي is deaf ودف يعني أصم يعني لا يسمع but he understands يفهم. us because we use بيفهمنا لأن احنا بنستخدم. CD player sign language لغة الإشارة English language German طبعا بيستخدم sign language اللي هي لغة الإشارة. It's usually easy to with people in other countries if you speak English من السهل ان انت نقعد مع الناس في البلاد الأخرى لو انت بتتكلم انجليزي. communicate يتواصل، teach يدرس، take يأخذ، watch يشاهد طبعا communicate with يعني يتواصل مع. how often do you dinner يحضر العشاء do dinner clean dinner repair dinner make dinner طبعا يحضر العشاء make dinner. on Saturday يوم السبت I usually time with my cousins مع أولاد عمي. time make time do time spend time tell time طبعا يقضي وقت يعني spend time. what time do you your homework after school الواجب بياخد do homework spend take make طبعا يعمل واجب do homework. you can catch a plane ممكن تلحق الطيارة from فين الطيارة؟ في البورت في الميناء airport المطار station المحطة باص stop محطة أتوبيس طبعا في الايربورت اللي هو المطار. when you invite a person invite يعني يدعو لما تدعو شخص to your house they are your يبقى هو كده بالنسبة لك guess يخمن host مضيف guests ضيوف hostess مضيفة طبعا guests يعني ضيوف. when you go on holiday لما تروح أجازة you can put your clothes in الملابس بنحطها فين؟ suitcase حقيبة carpet curtain suit بدلة طبعا suitcase. when two people get married لما اتنين بيتجوزوا they have a بيعملوا ايه؟ wedding اللي هو يزيل العشب الضار wedding حفل زفاف interview مقابلة meeting اجتماع طبعا بيعملوا wedding يعني حفل زفاف. the skin of zebra is جلد الحيوان الوحشي lines curly striped spotted طبعا مقلم أو مخطط striped. if you are tired لو انت تعبان why don't you لما لا not rest ياخد راحة يعني make a rest
do a rest, be a rest, have a rest يعني ياخد راحة. A or an prepares يعني يعد أو يجهز الطعام for people to eat. مين اللي بيعد الطعام؟ lawyer المحامي، street food seller باع متنقل، scientist عالم، biologist عالم أحياء، طبعا street food seller. The person who helps to keep people safe الشخص اللي بيحافظ على أمان الناس in the streets في الشوارع is called. مين اللي بيحافظ على الأمان بتاع الناس؟ police officer, engineer, shop worker, surgeon الجراح، طبعا police officer. or an speaks to people on the phone بيتكلم مع الناس في التليفون. he or she سواء هو أو هي helps them with their problems وبيساعدهم في المشاكل. مين ده؟ soldier الجندي، call center worker عامل الكول سنتر، scientist biologist طبعا كده طالما تليفون يبقى الكول سنتر worker. the person who helps in a place بيساعد في مكان which sell things is called بيبيعوا حاجات اسمه. dentist طبيب أسنان، officer ضابط، shop worker عامل، teacher مدرس طبعا اللي بيساعد في بيع الأشياء shop worker. you call a or an if there is a problem لو في مشكلة with your computer system. nurse ممرضة، computer engineer مهندس كمبيوتر، shop worker engineer طبعا computer system و computer engineer. your father can the car on this road it's very quiet باباك يستطيع ان هو يضع في هذا الطريق لانه هادي. park يركن، put يضع، give يعطي، take يأخذ طبعا can park the car. فاطمة is not so she can't hear you مش بتسمعك. دير عزيزي blind أعمى، deaf أصم ضم أخرس طبعا طالما مش سامع يبقى deaf. don't sit on the it's dirty لا تجلس على إنها قذرة. flog blog ground board اللي بينفعش نجلس عليها الجراوند. please sure that you write your emails carefully إن أنت كاتب الإيميلات بحرص. يتأكد do sure make sure give sure take sure طبعا make sure يعني يتأكد. the nurse works on the for children الممرضة شغالة لنقط الأطفال. word عنبر أو جناح، suit hard word طبعا word يعني عنبر أو جناح في مستشفى. This is a photo of my parents دي صورة للparents. marry يتزوج، wedding حفل زفاف، wedding يزيل العشب الدار، married يعني متزوج طبعا wedding. A teaches people how to play or improve يعني يحسنوا نفسهم في السبورت. scientist العالم، surgeon الجراح، sports coach المدرب الرياضي، charity worker عامل في مؤسسة خيرية طبعا sports coach. A knows how to look inside the body هو الذي يعرف النظر داخل الجسم to help people who are ill يساعد الناس المريضة. scientist العالم، surgeon sports coach charity worker طبعا ده الجراح زي البروفيسور أو الدكتور مجدي يعقوب. The mountain was very high الجبل كان عالي and we all felt at the top because we thought we might fall الجبل كان عالي كلنا حسينا في أعلى قمة الجبل. scared happy pity طبعا كلنا شعرنا بالخوف. A does experiments بيقوم بتجارب to study and find out about how things work وبيحاول يكتشف كيف تعمل أشياء. scientist العالم، surgeon الجراح، sports coach المدرب الرياضي، charity worker العامل طبعا التجارب العلمية scientist. A helps people or animals that need help بيساعد أو بتساعد الناس والحيوانات اللي محتاجة مساعدة. scientist surgeon sports coach charity worker طبعا charity worker. A helps people who are poor بتساعد الفقراء والsick والمرضى or don't have a home اللي ما عندهمش منزل. disaster كارثة، charity مؤسسة خيرية، school المدرسة، countryside الريف طبعا charity. زائد the area outside a city منطقة خارج المدينة where there are farms في مزارع and lots of nature وفي طبيعة. دي البانك town countryside lake طبعا countryside اللي هو الريف. A terrible event حدث سيء such as an earthquake مثل الزلزال is ده اسمه ايه اللي هو الحدث اللي هو الفظيع ده. volunteer charity natural disaster countryside طبعا natural disaster يعني كارثة طبيعية. A is someone who works for no money بيشتغل من غير فلوس to help people. charity مؤسسة، volunteer المتطوع، surgeon
الجراح. disaster الكارثة طبعا volunteer. if you are of someone لو انت نقط من شخص you feel pleased بتبقى مسرور with them. pleased يعني مسرور. this is because you think they are or have done something very good بيبقى شعورك انهم عملوا حاجة جيدة. worried لو قلق. bored يشعر بالملل. sad حزين. proud طبعا proud of يعني فخور بيه. and is something serious or dangerous خطير that you need to do something about. event الحدث. organization منظمة. emergency الطوارئ. part الحفلة طبعا emergency الطوارئ. this football has no air الكرة دي ما فيهاش هواء inside. I need a knot to fill it أنا محتاج نقط عشان أنفخها. bomb pump plant garden طبعا منفاخ يعني pump أو يضخ كفعل. آدم fell off his bike سقط من على الدراجة and has a big on his arm وحصل له bump. infect hurt cut طبعا حصل له cut يعني جرح. لينا's cousin ابن عم لينا is in hospital في المستشفى with an eye حصل له hurt يؤذي. infect يعدي. infection عدوى. event حدث طبعا infection يعني عدوى في العين. you should those tomato plants in the garden الطماطم دي في الحديقة انت لازم plant تزرعها. make get took طبعا يزرع يعني plant. dirty water المياه القذرة from a river من النهر كان you if you drink it ممكن تعمل لك ايه help يساعد. infect يعدي. cut يقطع. bomb يضخ طبعا كان infect you ممكن تعديك. not the meat نقط اللحمة into small pieces لقطع صغيرة before you cook it قبل ما تطهوها. cut قطع اللحمة. share يتشارك. plant through طبعا cut. my grandmother جدتي was born in 1955 and my aunt was born in 1930 1930 يعني قبلها. المother السيستر. الجريت grandmother الaunt طبعا great grandmother والد الجدة. when you are older لما تكبر do you want to live تحب تعيش in the city في المدينة ولا عكس city. charity المؤسسة الخيرية. town مدينة. countryside الريف. lake البحيرة طبعا countryside. you can only open this door الباب ده ممكن تفتحه in a نقط such as a fire مثل الحريق. نفتحه امتى؟ في البارتي حفلة. event حدث. emergency في الطوارئ. organization منظمة طبعا ده ممكن نفتحه في الامرجنسي بس فين؟ في الطوارئ. The earthquake was the second in the city this year. الزلزال كان السكند نقط في المدينة هذا العام. charity natural disaster. countryside volunteer طبعا كان السكند natural disaster كارثة طبيعية. I always give money to a or an that helps poor children. أنا دايما بعطي فلوس اللي بتساعد الفقراء. charity hotel bank school طبعا charity المؤسسة الخيرية. Are you taller your brother هل أنت أطول من أخوك؟ than that this طبعا taller than. I don't think أنا لا أعتقد I know the answer to this question. أعرف no now new طبعا يعرف يعني no. We went to my cousin's house رحنا بيت ابن عمي this morning but nobody was ما كانش في حد هناك. there than that there طبعا there دي صفة ملكية احنا محتاجين there اللي هي هناك. وردة is good at math جيدة في الرياضة and she is good at English عايزين كلمة أيضا. to صابع القدم طبعا to اللي هي أيضا. I bought books yesterday أنا اشتريت كتابين. to طبعا to اللي هي اثنين. Athens is a great city مدينة عظيمة and the Parthenon is most famous building ومعبد البارثنون هو أشهر مبنى هناك. it is طبعا its most. You can watch sports match ممكن تشوف مباراة رياضية in a theater cinema stadium hotel طبعا stadium. Our an can be an entrance هو مدخل to another place لمكان آخر. arch mosque castle statue طبعا arch اللي هي القنطرة. المسجد القلعة تمثال. we usually pray احنا بنصلي فين؟ في الارش mosque castle statue طبعا في المسجد. A or an usually has very strong walls حوائط قوية. castle القلعة. cinema stadium hotel طبعا اللي حوائط قوية الكاسل.
We can see Iran in a museum. في المتحف ممكن نشوف theater, mosque, castle, statue طبعا تمثال. Are not complete building مباني مش كاملة. ruins اللي هي بقايا الآثار والمباني. buildings museums stadiums طبعا ruins. There are more than في أكتر من 2000 in the museum. objects أشياء أثرية. parts أجزاء. mixers ingredients طبعا objects. This chemical helps to keep mosquitoes. البعوض يبعد. keep away, keep with, keep by, keep up طبعا يبعد يعني keep away. The black and white round window are beautiful. الأسود والأبيض جميلة جدا. painting jewelry مجوهرات. designs تصاميم. mirror المراية طبعا التصميمات. These bowls الأواني are made of cloth قماش. oil زيت. wood خشب. clay صلصال. bees النحل and ants والنمل are important. birds طيور. insects حشرات. animals حيوانات. sea animals حيوانات بحرية طبعا insects يعني حشرات. Alice's uncle works for a big oil in the United Arab Emirates. work company job school طبعا شغال في big oil company شركة بترول في الإمارات العربية. I love going to places such as museums and ancient ruins. أنا بحب الذهاب للأماكن historic تاريخية. culture history tradition طبعا historic يعني أماكن تاريخية. Don't play football here or you might that car. ما تلعبش هنا يا إما ممكن تعمل للسيارة. hurt يؤذي. injure يصيب. damage يدمرها. help يساعد طبعا damage. not it will rain tomorrow but I am not sure. أنا مش متأكد. maybe ربما. might think طبعا maybe. I help to look my little sister when my parents are busy. لما بابا وماما يكونوا مشغولين بعمل لأختي الصغيرة يعتني باسمها look after. up for to طبعا look up يبحث عن كلمة في قاموس. و look for يعني يبحث عن. طبعا look after يعني يعتني بي. The bin السلة is full مملوءة. please can you take the rubbish يخرج القمامة. take up take down take out take off طبعا take out. هالة always tidies بترتب the kitchen after she has cooked something. يرتب يعني tied off down away up طبعا tied up يعني يرتب. My clothes were clean ملابسي كانت نظيفة and dry so I put them all. يرتب ويضع الشيء في مكانه. put up put away put off put in طبعا put away. They gave the footballer هما أعطم للعيب a not test اختبار not to check his health عشان يشوفوا صحته. random عشوائي random للظرف. culture ثقافي. historic تاريخ طبعا عينة عشوائية عشان يشوفوا صحته. We all remember my grandfathers احنا كلنا متذكرين النقط بتاع جدي. He always helps us كان بيساعدنا when we were children واحنا أطفال. unkind غير طيب. unkindness عدم العطف. kind طيب. kindness العطف بتاعه يبقى my grandfather's kindness يعني الطيبة بتاعته. This book is you should read it. الكتاب ده نقط انت لازم تقراه. useless ملوش فايدة. bad سيء. fantastic رائع. boring ممل طبعا fantastic. Adam knew everyone in the village. آدم عارف كل الناس اللي في القرية. So he was surprised اندهش when Anat walked into his shop. اندهش لما شاف local stranger tidy friend طبعا stranger يعني شخص غريب. The woman took out hair and paid for the new phone. أخرجت النقط ودفعت للموبايل. book bucket paper purse كيس نقود يعني purse. A has to fight fires in his job. لازم يواجه الحرائق في وظيفته. pilot الطيار. driver القائد. sailor البحار. fire fighter رجل الإطفاء. A has to work on a plane يشتغل على طيارة or at the airport أو في المطار. dentist طبيب الأسنان. pilot الطيار. fire fighter رجل الإنقاذ. surgeon الجراح طبعا البايلوت. If you want to go diving لو عايز تعمل diving غطس you have to go to لازم تروح فين؟ بارك. الزو. الأكواريوم. السي طبعا البحر وده معناه معرض الأحياء المائية. have to work in the sea بيشتغل في البحر. doctors sailors soldiers pilots الطيارين الجنود البحارين الدكاترة طبعا البحارين. not catch fish بيصطاد سمك. soldiers dentist fishermen pilots طبعا الصيادين. please take your notes home خد معاك النقط بتاعتك. don't leave it in the park ما تسيبهاش في البارك. pollution التلوث. rubbish القمامة. polluted
ملوث. drought يعني جفاف طبعا rubbish. It was raining for days بتمطر بقالها أيام. And there was so people used boats to leave their houses. الناس استخدمت قوارب عشان يصلوا البيت. المطر الكتير هتعمل flood فيضان ولا drought جفاف طبعا flood. There are lots of cars in the city. المدينة فيها سيارات كثيرة. so they is very bad. النقط سيء. pollution التلوث. flood الفيضان. rubbish القمامة. drought الجفاف طبعا. pollution اللي هو التلوث. There was no rain for 4 months this winter. بقالنا 4 شهور مفيش مطرة. So now there is flood فيضان. drought جفاف. energy طاقة. pollution تلوث طبعا ده مفيش مطر يبقى يؤدي إلى drought اللي هو الجفاف. Not many fish live in the river. مفيش سمك كتير عايش في النهر because it's a very fresh, beautiful, polluted, nice لأن هو طبعا very polluted يعني ملوث. We should use more energy from the sun and the wind. Green يعني محافظة على البيئة. red أحمر. blue أزرق. black أسود. هي green يعني أخضر بس في unit 6 بمعناها محافظ على البيئة أو مصاحب للبيئة. Which of these is not an example of wildlife. مش نوع أو لا ينتمي للحياة البرية. chicken الفراخ. turtle السلاحف. dolphin الدولفين. mouse الفار. طبعا الدولفين حيوان بحري. sea animal. Which of these is not an example of tourism. مش نوع من أنواع السياحة. going on boat trips رحلة بالقارب. visiting temple زيارة المعابد. go scuba diving الذهاب للغطس. learning math تعلم الرياضة. طبعا ده مش سياحة. Which of these can you not usually put in a recycling bin. ما ينفعش نحطها في سلة إعادة تصنيع. bottles زجاجات. paper الورق. water الماء. metal cans العلب الكنز الصفيح. طبعا water. Not visit the Red Sea from around the world. بيزوروا البحر الأحمر من كل أنحاء العالم. teachers المدرسين. tourists السياح. tourism السياحة. beggars اللي هو المتسولين. طبعا السياح tourists. The Egyptian opened the Suez in 1869. المصريين افتتحوا سويس ايه؟ canal, lake, river, desert. طبعا قناة السويس. It's very important to Egypt. مهمة لمصر. tourist سائح. tourism السياحة. tourist الإرهاب. tour جولة. طبعا tourism. We should clean the river. لازم ننظف النهر because it's very polluted لأن هو ملوث. clean نظيف. pollution التلوث. noisy مزعج. لازم ننظف النهر لأن هو very polluted. Most young people worry about change. معظم الناس بتقلق بسبب weather change. pollution climate. recycling التغير المناخي. climate change. A gives money to people or places. بيعطي فلوس للناس والأماكن. scientist, surgeon, sports coach. patron اللي هو الراعي أو الكفيل. We walked under a big. احنا كنا بنتمشى أسفل big before we entered the museum. قبل ما ندخل المتحف. arch قنطرة. كاسل قلعة. patron history. طبعا arch. There is an important football game. في ماتش مهم on the tonight. statue تمثال. stadium ruins castle. طبعا stadium. This building became after an earthquake. هذا المبنى أصبح بعد الزلزال. ruins mosque and arch. statue طبعا بقايا آثار. ruins after the earthquake. دلوقتي جه ميعادنا مع الجزء اللي خاص بجزء الجرامر. جزء القواعد. كل جمل كتاب المدرسة وكتاب التدريبات. What time do you not up in the morning. عندنا هنا do لازم الفعل يكون في الانفينيتيف في المصدر. got gets getting get يبقى do you get. not do your cousin live. they live in Cairo. وعندنا ده مكان. المكان بنسأل عنه بوات. where how when. طبعا where. how often you play tennis. اليو ياخد do you ولا does you وhas وار ما ينفعوش طبعا do. Not do you usually talk at break. I talk to my friends. بتكلم مع أصدقائي. طبعا ده عاقل. اللي بيسأل العاقل who where how when. طبعا who do usually talk to at break. بتتكلم مع مين في الفسحة. Why do you to learn English. عندنا do محتاجين مصدر. once في s. wanted ماضي. wanting verb زائد ing يبقى want. shall we برضو بيجي معاها مصدر. go goes going went. طبعا go. can I برضو مصدر. a glass of water please. has
had مضارع وماضي. having verb زائد ing طبعا have. has your father not a computer يملك اسمها have got و has got. هنا got gets getting get طبعا got يملك أو عنده. what you got in your bag has had having have طبعا got يبقى have you got. shall I محتاجين infinitive مصدر helps helping help helped طبعا help. not you got a computer do you got are you got have you got did you got طبعا اليو هتاخد have. not did you go to the museum I went there 2 weeks ago أنا رحت هناك من أسبوعين ماضي فترة زمنية. how where why when المدة بنسأل بوين. not you taller than your brothers and sisters do are have did طبعا are you taller than. what time does Mr. محمد usually not work هنا في does برضو محتاجين مصدر start starts starting started طبعا start. where Mr. سمير live هنا مصدر يبقى محتاجين هنا do أو does. does is has do Mr. سمير مفرد ياخد does. إيمان eat too many chocolate don't doesn't want isn't في مصدر هنا إيمان مفرد يبقى doesn't eat too many chocolate. هالة always tennis every Friday always من الكلمات الدالة على المضارع البسيط. هالة مفرد ولا جمع؟ مفرد يبقى عايزين فعل به اس. played play plays playing طبعا plays. آية kind and polite always is always are always طبعا ظروف الدرجة بتيجي بعد verb to be يبقى is always. on Sunday morning يوم الحد الصبح we not swimming goes go went are going طبعا we go swimming. my parents doctors is are have do طبعا يكونوا دكاترة. not لجنة at home now مضارع مستمر. is does do has طبعا is هل هي موجودة في المنزل. on Saturday يوم السبت محمد goes to school. don't doesn't never hasn't طبعا don't و doesn't بعدها مصدر يبقى never. فادي is not a jacket today اليوم because it's very hot. am و is و are زاد الفيرب زائد ing مضارع مستمر. why are those cats that tree am و is و are برضو زاد الفيرب زائد ing. my cousins are not standing under the tree مش واقفين أسفل الشجرة. they not by the fountain. sitting are sitting sit sat زي تاخد are sitting. what not it looks very nice. what عماد eating عماد is eating is عماد eating عماد eat. what is عماد عشان بعد أداة الاستفهام بيجي فعل مساعد أو ناقص. it's at the end of the day نهاية اليوم and the guests are not leaving يغادرون ببطء. الظروف slower slowly the slowest طبعا slowly. that's my sister دي أختي she is smiling بتبتسم at the camera بسعادة. happily the happier happy طبعا happily. we are sitting on the rocks because they are very sharp احنا نجلس less carefully more careful طبعا بحرص أو بعناية carefully. I am sitting under a tree أنا أجلس أسفل الشجرة and eating my lunch. hungrily hunger more hunger أو hungry طبعا بجوع hungrily. I am waiting to get on a plane for the first time أنا أنتظر بحماس أو بشغف. excitedly excited too excited طبعا excitedly. she is laughing هي بتضحك in this picture because she can see my aunt's cat شايفة القطة بتاعت خالتي. loudest loudly بصوت عالي. the boys are waiting ينتظرون for the football match to start. excitedly exciting excite طبعا excitedly. I to primary school for 6 years رحت المدرسة الابتدائية لمدة 6 سنين ماضي. go went gone going طبعا went. I preparatory school المدرسة الإعدادية 2 years ago أجو من الكلمات الدالة على الماضي البسيط اللي هو إما فعل عادي وإما فعل شاذ. أدور على الفعل الماضي starts starting started start طبعا started. when I was 12 ماضي وأنا عندي 12 سنة I told her جادة فين الماضي travel
سافر travel travels traveling طبعا traveled. We English from 9 to 9:45 from وقت ماضي to وقت ده برضو ماضي و yesterday. We has had have having الفعل الماضي طبعا had. My uncle Rashid born in 1961 إن وسنة ماضية من الكلمات الدالة على الماضي. is was were are طبعا ولد was born. He playing chess when he was very little عندما كان صغيرا. starts starting started start little ده برضه ماضي يبقى started. He a junior chess competition was when he was only 12 وعنده 12 سنة برضه ماضي. wins winning won is winning won. He earned dream when he was 20 عندما كان عنده 20 سنة برضه ماضي. meet met meeting meets met. In 1990 برضه ماضي. He not the number one chess player in our city. becomes becoming became become الماضي من became يعني أصبح. Yasser's grandmother worked in hospital in the past في الماضي اعتاد أن. uses لا used to مفيش to. used to using to طبعا اعتاد أن used to. before he got married قبل ما يتجوز ياسر سداد live in Cairo كان عايش في القاهرة أو ما كانش عايش. didn't use to didn't المصدر didn't used ما تنفعش. used not ما تنفعش كده خالص. not used طبعا didn't use to لم يعتاد أن. ياسر's uncle used to بيجي بعدها المصدر قاعدة used to. lived lives living live طبعا live. when she was a child وهي طفلة ياسر the mom didn't بيجي بعدها used to المصدر used to using to طبعا didn't يبقى محتاجة used to. before he had children قبل ما يكون عنده أطفال ياسر's grandfather know how to drive a car. didn't used to didn't used ما تنفعش. used not used to طبعا didn't used to know. my uncle be a firefighter but now he is a police officer لكن دلوقتي بقى ضابط شرطة. used to using القاعدة اسمها used to المصدر يبقى used to. last year العام الماضي I know to Cairo and visit a fantastic museum. last year من الكلمات الدالة على الماضي عايزين فعل ماضي. go went going gone طبعا went. Dina used to go أو to give money to a charity but now she does. use بتتنفى ب doesn't don't didn't isn't طبعا didn't used to. did you محتاجين طالما في did أو do أو does أو did يبقى مصدر. so see sees seeing طبعا did you see a film هل أنت رأيت الفيلم. عن did حسام حسن used to captain of the Egyptian football team. used to محتاجة مصدر اعتاد أن يكون. being did فيرب زائد يجي ماضي. be was ده ماضي المصدر be. نور الشربيني the World Squash Championship in 2020 ده ماضي. won winning wins win طبعا won. my grandfather football when he was young عندما كان صغيرا but he can't walk now دلوقتي مش بيقدر يمشي يبقى كان بيقدر يلعب. play used to play used to play plays طبعا قاعدة اسمها used to المصدر. did علي طالما في did يبقى محتاجين مصدر. go went used to go goes طبعا did ما ينفعش معاها used. did علي go to the shops. there not a hotel in our city 10 years ago ماضي but now there are there weren't a hotel didn't there didn't used to be isn't طبعا الهوتيل مفرد ما ينفعش ياخد weren't. there didn't used to be. where live before you move to Alexandria قبل ما تروح اسكندرية ده طبعا صيغة سؤال يبقى did هتيجي في الأول. are you do you did you used to طبعا did you used to. Egypt's football team منتخب مصر the Africa Cup of Nations 2010 ماضي. win won used to win طبعا Egypt's football team won فاز بالبطولة مش معتاد على الفوز. you eat or drink in the library تاكل أو تشرب في المكتبة. you must be quiet ينفع ناكل نشرب في المكتبة. must can mustn't should طبعا mustn't. at school you not listen to your teacher نسمع المدرس. can't must و mustn't طبعا must listen to your teacher.
At the pyramids في الأهرامات you not touch the stones تلمس الحجارة must can should mustn't طبعا دي حاجة مش كويسة. You put your rubbish in the bin نضع القمامة في السلة can't must mustn't shouldn't كلهم منفيين must. قاعدة while بيجي بعدها ماضي مستمر was aware زائد الفيرب زائد ing. While we go into the museum I saw my friend عباس الوي تاخد was aware زائد الفيرب زائد ing. While my parents were buying the tickets هما بيشتروا التذاكر عباس and I what we wanted to see first مديني ماضي مستمر محتاجين ماضي بسيط. I decided decide are deciding decided. While we were looking around the museum واحنا بنتجول عباس and I some tall doors with amazing designs on them الماضي مستمر موجود محتاجين ماضي بسيط. Find finds found we're finding طبعا عباس and I found some tall doors. I put my bag on the floor وضعت الشنطة على الأرض while I not a photo محتاجين ماضي مستمر was taking took takes take طبعا was taking. while we home عباس found me while محتاجين ماضي مستمر الوي جمع هياخد we're traveling. when we not down for a picnic lots of runners were running through the park. when sit we're sitting sits طبعا when we sat down ماضي بسيط ماضي مستمر. as كريم was taking photos of the animal هو بيلتقط صور الحيوانات he not his phone في ماضي مستمر محتاجين ماضي بسيط lost was losing طبعا lost يعني فقد. while منى tennis she hurt her arm في while ومنى محتاجين was aware منى تاخد played was playing plays playing طبعا was playing. we were traveling on the train for hours before it finally at the station arrived was arriving arrived it finally arrived at the station. I my homework الواجب بتاعي when my sister called me عندما مديني ماضي بسيط محتاجين ماضي مستمر كنت بعمل الواجب that doing was doing done طبعا was doing. I was playing on the computer when I not my keys ماضي مستمر موجود محتاجين ماضي بسيط losing lost was losing lost. while سلمى book محتاجين ماضي مستمر was reading reads read طبعا was reading. I was walking to school it started to rain ماضي مستمر وراها ماضي بسيط مين اللي بيجي بعدها ماضي بسيط while و as زي بعض if مش علينا طبعا when. as I was watching TV وانا بشوف التلفزيون ماضي مستمر I not my friend شفت صديقي يبقى الحدث هيتقطع هنا عايزين ماضي بسيط see saw seeing was seeing طبعا saw. you must بيجي بعدها المصدر buys في اس buying bought buy طبعا buy. you eat inside the castle تاكل داخل القلعة it's not allowed ده مش مسموح يبقى you mustn't can must should كلهم مثبتين واضحة جدا انها mustn't. you mustn't بعدها المصدر leaving ده ing left ده ماضي leave مصدر leaves بس يبقى leave. you must محتاجين مصدر rubbish home take takes took taking طبعا take. not you have to walk to school no I don't I take the bus. do you have does did have طبعا اليو تاخد do you have to هل انت لازم تمشي للمدرسة. what sort of jobs ما نوع الوظائف do you not do at home. do you يجب أن have to has to الدو لازم المصدر وطبعا معانا to عشان المصدر يبقى have to. my best friend walk to school every day أحسن صديق عندي has to have to don't have to has ده مفرد has to مظبوطة ما ينفعش مع have to ولا don't عشان هو مفرد وhas ناقصة to. I have to محتاجين مصدر doing does did do طبعا do. we want to give you this book احنا عايزين نديك هذا الكتاب you not pay for it عشان تاخد هذا الكتاب you has to doesn't have to don't have to has طبعا احنا نديك الكتاب انت مش لازم تدفع يبقى you don't have to. my father get up at 6 every day to go to work لازم يقوم الساعة 6 عشان يروح الشغل has to doesn't have to مش لازم don't have to طبعا has to get up at 6 every day to go to work. when you get on the bus لما تركب الأتوبيس you not buy a ticket تشتري تذكرة have to doesn't have to don't have to has to طبعا لازم يكون معاك تذكرة have to.
at the weekends في الأجازة I get up early I can stay in bed until 9 o'clock لازم أقوم بدري، أنا ممكن أمكث في سرير ل9 يبقى مش لازم. has to doesn't have to don't have to has الأي طبعا تاخد don't have to. منير has to محتاجين مصدر washes up washing up wash up washed up طبعا wash up. ضمائر الوصل the person is sitting next to me is called مروان ده الشخص عاقل which who when where طبعا who. history is the subject التاريخ مادة غير عاقل I can find interesting but difficult هو بتاع العاقل زيت عاقل وغير عاقل where مكان when زمان يبقى that. مطروح is the place I would like to spend the summer holiday which who that where طبعا مطروح is the place where I would like حيث أنا أحب أن أمكث أجازتي. محمد صلاح is the person I'd like to meet محمد صلاح عاقل which who when where طبعا who I would like. That is the house my grandfather was born الhouse that when where which طبعا where. I saw أحمد in the park we often play football أنا شفت أحمد في البارك نلعب كرة هناك which who when where طبعا ده مكان where. Mr. Sabris is the teacher taught my sister which who when where عاقل يبقى who. The cafe I meet my friend sells delicious ice cream that who when where طبعا حيث قابلت أصدقائي بيبي ice cream لذيذ. You left the bag you bought at the weekend at my house الحقيبة غير عاقل which who when where طبعا which. Everyone do a random act of kindness sometimes everyone should shouldn't don't have to طبعا كل حد أو كل شخص do a random acts of kindness يعمل أعمال طيبة أحيانا طبعا يجب عليه should. You show your passport when you leave the country تطلع جواز سفر وانت مسافر should shouldn't don't have to طبعا you should show your passport when you leave the country وده إلزام برضو خارجي يفضل have to. The boy was my best friend at school moved to a different city the boy which who when where طبعا عاقل who. I gave the shoes are too small for me to my cousins الشوز غير عاقل which who when where طبعا which. Tanta's beautiful الأحمدي mosque مسجد الأحمدي by thousands of people every year. Visit is visited طبعا مبنية للمجهول علينا المضارع البسيط بإز وآر والبي بيبقى is visited. Many fish in the sea near port side are caught be caught catch طبعا is وآر والتصريف الثالث. Giza is for its ancient pyramids أعطيني is محتاجين التصريف الثالث known knows no طبعا known. A lot of oranges البرتقال along the river by farmers يزرع جمع are grown ولا is grown طبعا are grown. علي says that football isn't difficult as handball اديني as يبقى as صفة as. Niagara Falls شلالات نياجرا by most people in the world يتم زيارتها بواسطة ناس كثيرين. Visit is visit احنا قلنا is و are والتصريف الثالث. Cotton Egypt most countries buy it from Egypt cotton طبعا لا يعد are grown is grown يبقى يعامل معاملة المفرد is grown. علي فراج for playing squash معروف بيه known knows is known طبعا is known. The river Nile is polluted than it was before في than وصفة طويلة يبقى محتاجين يا more يا less most more many lots طبعا more polluted than. The volunteers want to make the river عايزين يجعلوا النهر cleans more cleaner cleanest طبعا صفة قصيرة cleaner. The electric buses السيارات الكهربائية in Alexandria are than the old bus من الأتوبيسات اللي هي القديمة. more greener greenest green طبعا greener. People think that the seats شايفين ان المقاعد on the new buses are than the old buses أكثر راحة. comfortable more comfortable than most comfortable the comfortable هنا في than يبقى more comfortable than. Mount Kenya is not as Mount Kilimanjaro as صفة as higher فيها are highest ACT more high تبقى high. I think that air pollution is as serious water pollution هنا في as يبقى محتاجين as. Europe is not ليست أوروبا ليست
dry as Australia. في as يبقى as صفة as. The pollution in the countryside is not as pollution in the cities. محتاجين صفة. worse, worst, bad, more bad, isn't as bad as. ليس سيئا مثل. Recycling is using less electricity for the environment. Is important, as important as, more important محتاجة than, most important محتاجة ذا، يبقى as important as. نفس أهمية. Egypt is Jordan أو than Jordan. Big, bigger, biggest, more big. في than يبقى bigger than. This month was than last month. Drier, more dry, dry, most dry. في than و dry صفة قصيرة يبقى drier than. Lying on beach اللي هو النوم على الشاطئ is than working in the city. Relaxing, most relaxing, much relaxing, more relaxing than. أكثر استرخاء من. The traffic in Cairo means it's not than مرسى علم. Is noisier than, noisy, most noisy, much noisy. طبعا noisier than. I think that the desert is as the coast. محتاجين صفة. The most beautiful, more beautiful, most beautiful. طبعا ناقصة اللي beautiful. We the castle while we were traveling to Alexandria. ماضي مستمر محتاجين ماضي بسيط. See, so we're seeing sees. طبعا we saw the castle while we were traveling to Alexandria. Lots of birds were flying in the sky as we knelt down on the beach. As we sat, sitting, sits, sit. طبعا بينما نحن sat down on the beach يعني يجلس على الشاطئ. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعتذر عن أي خطأ حدث أثناء الفيديو. انتظرونا إن شاء الله في شرح المنهج بالكامل. أي حد عنده أي استفسار أو عنده أي مشكلة يكلمني في الكومنتس، ومع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.